Neli puthot vangthiklo, nanglitum athengno tomo kethanji aphan, mate tomo nangparjuji aphan. Lasi pini kethanji atomo labangso atomo amen ke Takun Recho. To, atomo pangcheng pon-ikpo. Takun Recho. Hako ahut vo atum arecho ke takun henlo. Takun kesar apor nanglelo. Lasi arnisi vo atum aphan adung chehangpetsi pingkhatlo. Takun pingkhatlo. Nangtum henlo nephan kelana nangji. Ne non sartanglo. Ne methang ke kecho ahormu ta churi un-elo. Bonta neke vo pu amen atum aphan ansi chochotji. Takun kapingkhat alam arjulongsi vo atum kematha sungpiklo. Lasi vojaru abang bidi pingkhatlo. Vojaru, korte marli atum, nangtum Takun Recho angno nangpran kachipi aphrang nedung vangnon, ne bidi nangthandunpo. Lasi arnisi vo ejon vojaru adung damlo lapen bidi arju damlo. Takun Recho le nangmen nang-arjulote Bengtarlok pule chethandunnon lapen pini penke nangmen ta Bengtarloklo. Takun, nangmen kopulo? Bengtarlok chethakdunlo. Akehai, nemen ke Bengtarlok pu lima. Takun puthulo. Nangmen ke vo pu kalidet apot nangphan nangchochelo, dam ta melo. Toklor, nangli lamthe pensi neta kevanglo Hemphu. Takun, nang abangke nangmen kopuson? Anke vojaru kapingkhat atengsi ejon kaprek avo ke amen Utoklor pusi chethandunlo. Puthot Sumphelang vanglo. Sumphelang, nemen ke Sumphelang. Takun, nangmen along ta vo pu alamthe avedet apot nangphan ta nangchochelo. Nang non amat damserak ra ejon kaprek avo nangtoithunon. Puthot arni Maserengka Kolongsi Ir Thung Langbong Thong Kangko atum anta Takun adung damsi amen chethan damhurlo. Halahai avo amen along vo pu alamthe avedet apot Takun Recho ke ejonat avo aphan ta chochedetlo. Takun abang kangchir ongsi bor-i bor-a pen angsong kangjar patelanglo lapen arum anat chainong kethitang arpum theklonglo. Anke arum nangsunsi chainong kethi a-ok chothuronglo. Lasi nonputa Takun atum ke kereng-et api aphan ke chochedetlo. Vojaru si vo atum aphan apran kepajok apot nonpu arni ta vo atum arecho mandetlo. Lasi atomo ke la-an vetlo. Lasi jumesen ba junodak vetame comment section along pi-iknon. Lapen jongsi jumesen mate like, comments lapen share ik tha. Kardom.